sumaina fresh oina semaga thakpase yam hawbanebako leibabudi mundre nunsi sibada kelakpanebako yam wangeba si kharaje juice semgebako adoidi noede sugar tawbeba ai sini chaablebako adi sini yam chaabeba ai sini yam kanjaaji paanebako grind tawthoni sigaje thoe ado ai oinadi chini kekaga tawraga semaroigebako adum yamna healthy oina adum light oina thum kitang yam chaidabida khara hapaga adum adumaina oina semage tawnebako juice ado ai style da adum ai style ni ai apamba moongdo aduda adum semage chaningba moongdo ado chini pamba mina adum chini hapchalaga adum semaje adum yada mimi ga apamba oirebako ado semasi ko today cross jason kra parna salage sing ayimba kitang hijalebako dapat takhairage roarebako sumthoge phajana to sumthoge 이 glass 상에다가 좀 더 하나. 혹시 무땀무땀 리워가 하이 사하브제 파브네면 이제 로이 좀 더 그래 야우드라 orange color oina taareba son nungsa mangan phujalakpagido adugi manganduna nebako orange machu oin taja son urum gidida khara changjallaga mu yengzebako machuje manada wan taari machuje sin nungsa mangan oibainebako phujalakpagi adugi orange oineba masakse yam phajadra machuje loirebako semba fridge ta thamdasu yare khudakta dum thakpa yare hadi ngasa aina ising engba hapkibdo duna dum ice cube tawraga adum semagasu yare sumaina yumda paanbase fresh oina semaga thakpasina sina hena mahaw yam leirebako ado ngasi side dum loisanjarage mathangi video dum thengnarase aigi video se nauna thengnabiba yawaragadi subscribe tawsanbiramo subscribe tawba kawbiganu ko meham bye bye